Maa baf hoóde iín nizor guri guri masum baiccá ókkolla bóliyoré bicí boro neemot, bicí boro dón. Allaye ducmonoré dógora nabók, endila cóñça hálottu dóradóri nizor maa baf síra ói zagói de yíanolla bóli. Aró especially endila bidecór mazé ze zagar mazé dada dadi egana gucí honókiya no táke de zagar mazé, buijjó niya, nizor maa ek zagat, baf ek zagat ói zargói de hoódde hoilé sirif Allah zane de ettiri uggúa guri masum baiccár hálot. Háir bái enol, onoráre aññí ekkán bídiyo hunaiyum no uggúa báiyor, bídiyo gán onorá huno, ar onorár hañsé aññí dorhás gorír, faille bídiyo aré share goríba, bídiyo ibár lastottu aññí 1 minit hotá hoiyum. Assalamu alaikum, decóitta báiyain. Mui uggúa BDB goromor, e BDB wá ze ziyót fo hiyót share goríba. More ekkána gorí modot goríba, buijjó né? Ki héen goilé, ruzar 15 wár mazé añár BDB wá gottí niyoli giyói. Buijjó né? Toi añár dhákottí añár BDB wá tákibo, añár dhákottí añár fua wá tákibo. Fua wá añár bicánor mazé, góror mazé thala mari eri BDB wá gottí niyoli giyói de. Buijjó né? Tar baade híba loi mui loi añára matamati dilam. Matamati di de héçe ki buli hoó, mui honó maijjon diyó no, dóijjon diyó no. Buijjó né? Tar baade matamati no ki beça beçi dini zonottí matamati yó no ki ó. Tar baade híbar dile honáttu duk faiyé, mui nize yó hoi no farom. Fua wá eri góror mazé híba niyoli giyói, mui híbattú maf soóm. Buijjó né? Tar baade ki buli hoó, mor góror mazé wá fesai eman. Aijja ruza 15 wát giyói de, híba, tar baade ki buli hoó, aijja uzu uzu der mac óiye, mui etodin fán online ot uddá no di, mui nizam mari accílum. Buijjó né? Báiyain, kalla hálotor uore diya foror, fua wáye maa maa gorér, kusail gorér, rait din hañdar óiye. Aññí honó hamot zai no farir. Añár beçir nam óiye de Kúcida, Kúcidar bafor nam óiye de Hala Miya, Hali, Hali hoó. Tar baade Hala Miya hoilé no sinibo, Hali hoilé sinibo, Hali. Tar baade añár nam óiye de Ismail, añár bafor nam óiye de Ibrahim. Añár dhákottí uggúa lombor tákibo, hé lombor gán mazé añáre kol gorí ze ze ót fa, híyanor mazé dekíle añáre kol gorí zanai faribá. Buijjó né báiyain? Aijja no mui zuwa kélaitum, aijja no nicá háitum, aijja no gaza háitum. Aiyóre zudi ibáre maritum, híyan ekkán hotá accíl. No aijja fucá horí hamai híbar átot no ditum, yá ekkán hotá accíl. Duane dane gom maittum rait din, yá ekkán hotá accíl. Mui héçe bútore yó no, mui ekkuar aibar cót hamottí ekkuar ziyán lage, zaá lage, taá loi ekkuar górot dé aiyóm de. Buijjó né báiyain? Tar baade híba ki hotá loi aró giyói mui yían nize yó no zanom. Báiyain, mui híyan híbattú maf soóm. Tuáñra ze ze durot fo, hé duror mazé mor bídiyo wá, tar baade share goríba bóli, ze Kúcidare ze ze durot deké, hé duror mazé añáre kol gorí zanaiba bóli acá mot gorír. Toi tar baade aññí óiye de Nulla farar, Madilla farar, híba óiye de Nulla farar. Dini zon ódode ek farar. Mazé mazé ekkán bil asé diri. Añára dini zon ódode ek farar. Buijjó né báiyain? Ze ze durot fo, hé duror mazé more ekkána gorí kol gorí zanaiba bóli acá mot gorom. More saiyóre no goijjó, mor fua wáre saiyóre ekká help goríba diri, modot goríba diri, ezone ezone. Buijjó né báiyain? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora zedún bái boinain de e bídiyo fúinno, onorar hañsé dorhás gorí zar, faille bídiyo aré share goríba lomborot e bóinor hañsé zafán. Ar hás gorí bóinore yó hoó zadde, duniyai yíanor mazé ze honó zagat, ze koum ók, ze zat ók, bou zamair dormiyanor mazé endilla afosor mazé hoijja ó uçé date horhá, yíanor wajá en no dekí nizor zindigigán báñgiyóre, zamairé eriyóre dón goi en un yían cúndor no hás goríyoré. Bái báiye tuáñttú maf sadde de házar maf gorí diyóre tuáñr gura fuabar mukkán saiyóre aiyóre ótode wapes dubara zindigi goródden hoilé yían bála óibo. Ar bái báiye maf saidde de házar, toi maf gorí don yían ekkán bicí boro ham, buzí faijjó né? Toi maf gorí doiya ziín niki asé de asé, iínoré Allaye bicí fosón goré de éçe bútore. Toi hás goríyoré Allaye ducmonoré dógora nabók, ze gura uggúa masum bacca asé, buijjó né? Duniyar mazé ze honó uggúa gura maiyafua hoó, morotfuain hoó, iínolla bóliyoré sobse bora don sompotti kúci ki hoó faro né? Nizor maa baf duniyar mazé zinda tákon, ekku fúañti tákon, nizor maa bafor sáyar mazé nize cóñçottú dhoóñr ói faron, yían bicí boro ekkán Allar torfóttu niyamot. Te hás gorí uggúa gura masum maicá ekkíni sára zerfua. Te ibár uggúa video diyé de asé, video zerfuare duror mazé uggúa kamarár bútore duror mazé eriyóre ma giyé goi, óite fare baf hamot gilé falla. Te gura fuabáre dekíyore hoilla gila mosori uiththíl duniyar mazé. Añárar Rohingya bóinain ókkol, ma ókkol duniyar mazé endilla fare de yián hoiyóre. Te háir ikká no zair óite fare, kobí kabar, ocántir zoriya endilla golti goré de asé. Te yá zamai maf zehón saiyé de asé, bóinain zodi faro de hoilé, en wapes aiyóre dubara zindigi guzariba tuáñr zamair sáñte. Te tuáñr zamair nombor de becók tuáñttu táibo, yáto onora zehóno ki bái ende zodi bóinor babote hóbor zanaito sór, ar bóin ibáye zodi nize kol goitto sór de hoilé tuáñr zamai loiyóre, añí nombor gua hoóir, 01169141612. Añí nombor ibá arekbar hoóir, 01169141612. Nombor ibár mazé kontek gorí faribá. Háire, acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum. Te bái, hás gorí ore mor hañsé Romzanottú dóra dorhás gorí de aijja der mac óiye. Buijjó né, añáttu endilla bou zamair mamala fosor in video tulte faro no holo ma. Te bola zure uggúa gura masum bacca zerfuare saiyóre hás gorí video tula giyé de, buijjó né. Añí hoi no fari hás gorí itará bou zamair dormiyanor mazé ki hoijja óiye de, ki mamala óiye de, ken óiye de, añí kessú hoi no fari. Te bái, beci dorhás gorónolla goijjé de yíanolla buli añí video tuli dóijji de uggúa gura zerfuare saiyóre fet foijjé, hás gorí endilla gura zerfua añí nizottú no asé. Buijjó né? Te aijja guri guri masum bacca ókkol inolla buli ore nizor ma hoó de ibá beci zorurot, especially maiyafuaindolla. Buijjó né? Baf hoó de ibáye zendilla gorí goríbo gorók, mar tokka honódin loi no faribó. Buijjó né? Uggúa añára nizottú zerfuain asé de hísabe, endilla gura to gura fuain asé de hísabe, añára nize hoi fari ma hoó de ibá hoto boro niyamot. Añára nize baf ói baade nizor mar cundi cóçak hédmot nizor fuaindolla, nizor zerfuaindolla especially gorí no farim. Buijjó né? Háir. Assalamu alaikum.